molim te, mogu doći kod tebe, ali čuješ kako grmi? Ma čega se bojiš, koliko je tebi godina? A molim te, grmi prejako, bojim se. Imaš dovoljno godina da se ne bojiš, ne maltretiraj me. Mama, mama grmi. Alo, mama, grmi. Grmi, grmi, pa šta da grmi? Pa ja se bojim, ne mogu doći kod... Ma da nisi ni pita, šta je tebi? Ostani ležadoli. Sine, budi se, buđenje, sine, grmi! Šta? Grmi, sine! Šta me budiš, Bože, nisam ni čuja, ne bojim se. Nemoj ti meni ne bojim se, odmah dođu u sobu s mamom spavat. Ostat ću ovdje... Ni govora, sine, dođi, ajde! Ali ne bojim se! Ma svako se boji, znam da se bojiš, ne moraš priznat, ali samo dođi s mamom. Ajde, mili, ajde!